Duarbagori MAC constituency under Deithor Semson Sing Ingti open stage along CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso patirpi ponsi 108, Bokajan LA lapen 109, Howraghat LA palongni LA pangrumpet pen joint election campaign rally kepaman pon. Labangso amei along alohi aman apeng pen kachetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Richard Tokbi, Bokajan LA candidate Surjya Rongphar, Howraghat LA Lunsing Teron, EM MAC, Duarbagori BJP Mandal President Amoron Terang, Duarbagori Constituency 24 Polling Station President Secretary pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lasi non aduhu BJP asorkar le chevangthu lote Karbi Anglong atok ano anta kachingthur asai si klem ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje pon. Lapen Orunodoi sang akejoi Ingti Dali ron pon bomlang. Lapen ke BJP le kehailo pulote kecho ajangthu litre 1 long pon thupo. Lapen Orunodoi Self Help Group mohila atum ke kaiketa BJP aphansi vote jokji lapen jokvekji ningthe do puta ningje pon pen non aduhu ke Longpho LA ta BJP si hailapji puta rat athengno ningje pon. La-anchot ta kalisi Merabheti to Deithor an Assam Mala 3.0 along list avedundet apot puthot list padodunpo puta ningje pon. Duarbagori constituency election a-rally. Laso election a-rally along sitame pini dak aphai kedang atum theklongpo. Dak voters ke 18,000, poll po 15, 16,000. Sita pini dak kachetong loksi bang 12,000 bak do nangtum chino chair det si dak 12,000, 1,000 extra dolang. Lapen ke pini dak laso election a-rally along APHLC organizing secretary Jirsong Rongphar la team 1,107 adon atum pini APHLC pen che-osi BJP a-party along nangchepokdunlo. Congress district dun maiphu alangli ex Bokajan Town Committee a-chairman lapen anparta Karbi Anglong Bengali Homaj pu laso a-chairman Chandan Patikar tame pini alangli tame BJP a-party alongsi pini nangchepokdunlo. Neli BJP along nangkedun nangkok alamthe abangke neli APHLC along keklem neli chepadukpik lapen active apik neli ke. Lasi non abangke neli ajat pen le klem pusitame ili deng along thangta ave pulotangte takam ha kali pen chenglok meeting le dunji pusta un-elo. Apotsi pini abangke neli matha-etlo, ajat pen le klem mi seta ruling along dodunde pute neli klem thekthelo pu matha pensi ruling party along kevanglo. আপোনালোকে দেখিছে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ যেনেকা ডেভেলপমেণ্ট, আগৰ এনেকা ডেভেলপমেণ্ট নাছিলে। আজি যেনেকা আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত আমাৰ CEM Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো ডেভেলপমেণ্ট, বিশেষকৈ ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে মই এই দলত যোগদান কৰিছোঁ। আগতে এনেকা ৰাস্তা পদূলি ইমান ধুনীয়া নাছিলে, বেয়া আছিলে। তাৰপিছত যিটো ৰাইজৰ সা সুবিধা যেনেকা আছিলে, মহিলাবিলাকৰ সা সুবিধা, তাৰপিছত আমাৰ পুৰুষবিলাকৰ সা সুবিধা। News report, Karbi Anglong Live.